Kungi naku gavana, nkatha ya gavana Kiraitu Priscilla Murungi noritie ekuru bamenyere mono twana twao twa twari kenda bakura na mitugo imiega. Akiariria ekuru ba ikundi mwanya rungu rwa mubango jwa Twaweza ntere cia Igembe North, Priscilla naugite Meru nitongerete kiri aana baria bagwikira uu batikinyite miaka iria ikubatara, untu buria bubati kumenyerwa. Kagitene kau noritie ekuru batonye kiri ikundi biria bikabukiria. Nicholas Chabari na ripoti iji. Ugeni kana cietu. Riri ntugu ya kurikana na ikundi mwanya mwanya jwa kuuma ntere cia Igembe North, rungu rwa mubango wa Twaweza uria utongoretwe ni mwekuru gwa Kiraitu Murungi, twe Priscilla Kiraitu, na ara indi atongeria baba kuri kiri mubango uju, bathi na mbere na kuuria ekuru bwega bakathi na mbere na kwirutaniria kinya bo kuthi na mbere na kwiguna, na ikio nontu kwina mubango uju wa Twaweza, nikenda ekuru bonthe baukira. Nkatha ya Igembe North na mucii jwaku wiji Twaweza program, kenda umba gucimenyera, kumenyera mucii jwaku, aana baku beta cukuru, mukuru oku akiumira akethira kweli nkatha ewe niritite ngugi ikwoneka, na antu baria bari around ugwe, bari ukui na uwe bakona kweli nugwita ngugi ikwoneka, nontu bwi Twaweza program ina maari jathatu, social, political na economic, nkwitikia ibwirirwe. Mwekuru atiumba kwithirwa ena power arere na mpara. Mwekuru atiumba kwithirwa ena power akethirwa arere kurumwa utuku. Niu kana tiu? Jaja mantu jaria tuthomithagia i mubangone jwa Twaweza. Twendaga mwekuru athomithue kuumba kumenya kaugi karia aumba kurita, akaona mbeca i kugwatanira na ikundi bingi, bukathithia table banking. Bwathithia table banking, kethira i kabiashara gaku ukagita atia? Ugokiria. Mubango juju jwa Twaweza, na mbwire Luuri, baatu tianya turaugire tutererwe imberera ikerera. Ui kuu Luuri? Mberera ibuci umenya. Nontu ukeaga kwona baatu turi ekuru, kana mwekuru, mukuru atina mucii umuliku, ukaroka womba kwanganga. Indi, alilieni. Kuri nogu, Priscilla Murungi nauritie ekuru nabo ibathi na mbere na kumenyera kinya twana twao twa twari, na njira kinya ya ututhomithia nontu mwekuru anjagiria ari kaana gakari na akaria kumenyerwa bwega no aithirwe atai na waita uturoni bwa nyumani. Mitugo imwe iria yaterwo nthiguru tene na tene, ntano cia aari, ii mitugo igitire atia? Yaterwe ni kana tu? Ka bwire nteto bumake. Riu tukwaria uju, Meru. Meru no number 2 ndene ya Kenya, kiri twana twa miaka 14 kugia twana. Kiri twana twa miaka 14 kugia mbio. Nontu riu utanire mwari uria aina miaka 14, wamwira nandi ugwe ugutuika mbio, wekuru, agita agicwa kaana gako kinya ko. Niu kana tiu? Riu turenda kubwira tafadhali kenda ekuru betu bamba gukura bubwega. Mwana ni athomithue, mwana mwari ni athomithue mwanka aria akagita atia? Bakiromba kinya antu baethirwe bakiringa siasa ciina thiri, na mono nkuruki nabo atongeria batarwe baria bakathi na mbere na kuguna Akenya bonthe, ibakathite kinya itagaria ria Martha Karua gutarwa ta munini wa mutongeria wa kiama kia ODM, uria akuthi na mbere na gucwa giti kia urais na ngwataniro ya Azimio One Kenya. Tukuuga twina gwikumia sana sana nontu bwa kuthurirwa Martha Karua ari munini wa rais. Babu ekuru bukwenda uu? Ni bukwenda uu? Amuringarikire ni karukemi. Turiuga ekuru ibokirue. Kabwira buume, na bwaliria anene, bukeya kwithira bukiagirua, tucambe antu baria batwikia kuraya, baria batithira baituta. Kuma Lare Igembe North, Betan Nicholas Chabari.